pamilya, Gelson and Liselin Pasano, Elisa, Conrado and Eufresinia Mariano, Carmelita, Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynaldo Giao, Bless, Constantine Apimwar and family, Richard and Jane Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Alain and Minnie Lakindanum and family, JR and Kate Dabu and family, Jel Lakindanum and family, Jelo, Venice and family, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Josh and Angela Hoya, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Hinco, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Haldo Hikban and family, SP Hikban, BCG staff and employees, Berna Garcia and family, Joy Gonzalez, Harold Dungo, Melvin Lagman, Christopher Dungo, Ian Jade Hinco, Jasper John Caburata, Remedios Suarez, Volet Garland and family, Rodolfo and Ria Cuenco, Ladies of Charity at Familia, Fe Garcia, Maribel Kayanan, Judy Alfonso, Boydes and Remy David, Juanito and Maribel Kayanan, Christian Jersey Evangelista, para king birthday nang Micah Angeli Valencia, wedding anniversary di Noynoy and Joan Santiago, safe travel nang Noynoy and Joan Santiago. Para king kayadwanan da ri Lorabel Manyalak, Manlutak, Medina and Palintan family, Tita Gozum, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Clear Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Tita Gosum, Crisanto Santos, Alicia Kayanan, Jimmy and Arnold Kayanan, Apoles and Randy Sanchez, Kirsten Therese Sanchez, Piches Ocampo, Joshua Angeles, Chi and J Carreon, Nina Gonzalez, para king kapaldanan da ri Maricel Tapang, Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Francisco Hinco, Jovencia Romero, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Cecil Manlutak, Jane Caburata, Marcelino Lagman, Clea Dungo, Among Paul Sahagun, Jesus Hikban, para king kaladua da ri Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Senior, Gloria Lopez, Gilbert Gintu, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Alvina, Benjamin, Consolacion, Jose Senior and Junior, Reynaldo, Santiago, Benjamina, Rosalyn, Melvin, Julieta, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gaza, Jesus, Gloria Gaza, Jenedine, Terence, Cameron Davis, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro, Maria, Erico Mariano, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Pablo Giao, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Chris, David, Primo, Mario Alfonso, Raymundo, Maxima, David, Colombina, Hinco, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Herminihilda, Marivic, Antonia, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Narciso, Edric, Solanoy, Ernesto Kayanan, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Pablo, Mirna David, Jimmy Sanchez, Dominica, Felix, Benjamin, Julia, Maxima, Jose, Pastor, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Mariano, Maria Luz, Lucila, Kenching, Lorenza, Roberto Juan, Homer Garcia, Aurora, Jose Nuki, Manuel, Gil Domingo, Esmelinda Pinlac, Malayo Pinlac, Mark Wilson Mirasol, Serviliano Pinlac Junior, Ponciano, Juana Manlutak, Julieta, Domingo, Esteban Lumanog Senior, Severino, Josefa, Generosa Turla, Federico, Zenaida, Noel, Roland, Gina Samson, Aida Narciso, Maxima Santiago, Jesus Soriano, at ding maldang kaladua king purgatorio, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Aleluya, aleluya, aleluya. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing lugud at grasya ning Ginu tamung Jesucristo at ning Dios Ibpa, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Atyu tamu ngeni king Miyerkules kaybat na ning Epifania. At king kekatamung ebanghelyu ngeni damdaman taya i San Marcos. Lalarawan na la ding alagad na ning Ginu libutad na ning danuman, libutad na ning dagat, daralan mangasikan a alun, at libutad na ning karalumduman pepakit ya ing Ginu. Dapot e de akilala, uling bala da multu ya. At karing penandit a e taya akikilala ing Dios pauli da ring marakal a kapagsubukan king bie tamu. Karing penandit a bala tamu multu ya ing panyatang na ning Dios busal tamu. Anyawaran tamu ing kayang lunus at kapatawaran, ba na katamung pasiknangan. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sanang parati angga king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios, osala ring sablang bansa, ipagkalub mu sana kekami ing tula ning alang kupas a kapayapan, at katmuan mu kami king sala mu antimo nung makananu mung kitmuan ding pusu ring kekaming pipunpunan. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung kakaluguran, anti ning maragul ing lugud ning Dios kekatamu, sukat tamu mu naman mikakalugud. Ala pang bitasang menakit king Dios, dapot nung mikakalugud tamu, atyu kekatamu ing Dios, at ing keyang lugud maging ganap kekatamu. Balu tamu king manatili tamu king Dios, at ya manatili ya kekatamu, uling pigkaluban na katamu king keyang Espiritu. Ikit mi ya at patutuanan king tinubud neng Ibpa ing keyang Anak bilang talapagligtas ning yatu. Ing ninuman mipapasyag king i Jesus ya ing Anak ning Dios, manatili ya king Dios, at ing Dios naman manatili ya keya. Balu tamu at panwalan ing lugud ning Dios kekatamu. Ing Dios lugud ya. Ing manatili king lugud, manatili king Dios, at manatili ne man keya ing Dios. Maging ganap ing lugud kekatamu, ban malyari tamung marap alang takut king aldo ning pamanukum. Uling keti pa king yatu, ing bie tamu kalupa na ning kang Kristo. Ala yang kayabe takut ing lugud, uling tatabi na ning ganap a lugud ing takut, e pa ganap ing lugud na ning ninumang ating takut, uling ing takut kakambal ne ning kaparusan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, ding sablang ari, duku la arapan na, at sablang bansa, sumuyu la keya. Ulitan taya pu. Ding sablang ari, duku la arapan na, at sablang bansa, sumuyu la keya. O Dios, ko ing kekang ari, keka yang turuanan matul, alang pamangabiran, king kekang hustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keka yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayalipit, ibie na ing katuliran. Pakibat pu. Ding sablang ari, duku la arapan na, at sablang bansa, sumuyu la keya. Ding ari ning Espanya at ding aliwang kapuluan, buis da keya rang iampang, ding ari ning Arabia at ning Etiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Pakibat pu. Ding sablang ari, duku la arapan na, at sablang bansa, sumuyu la keya. Sagipan no ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan, lunusan no ning mayna at kalulu, at iligtas no ring alang agyu. Pakibat pu. Ding sablang ari, duku la arapan na, at sablang bansa, sumuyu la keya. Ligaya kang Kristo a mipahayag king mabilug a yatu, ligaya karing sablang maniwala keya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat dang kinabsi ding ating 5,000 lalaki, agad-agad nong pepasaken Jesus king bangka ding alagad na. Inutus na king magpauna no Betsaida, king kangatbang pangpang na ning dagat-dagatan. Samantalang ya paulyan no ring tau. Atin yang mabengi na minukyat ya king bunduk ban kanita manalangin. Atyu ing bangka libutad ning dagat-dagatan, samantalang i Jesus atyu magdili-dili king mamala. Ikit na lang magkakasakit babagse ring alagad na, uling makasalangsang la king angin. At inyang galing aldo na pintala na la, lalakad ya babo ning danum. Lagpusan na no sana dapot ikit deng lalakad babo na ning danum. Bala da multu ya, inya mipakulisak la, uling ikit de ngan, at mitakutan la. Agad nang migsalita karelang Jesus, ngana, "E kayu tatakut. Aku i Jesus, magpanatag kayu." Sinake ya king bangka at ing angin tinuknang. Tutu lang mengapamulala ding alagad at e ra balu ing karelang isipan. Uling e ra pa antindian ing kabaldugan da ring tinape, ni e ra ayabut isipan. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Kaniting aldo, atyu tamu king Miyerkules, kaybat na ning Epifania. King kekatamung liturgical calendar, atyu tamu pa king pikabakabang panaun na ning Pasku. Anya pin nung apansinan yu, ing susulud mi kule ya pang maputi. Because this will be the last week of the Christmas season. Because this coming Sunday will be the baptism of the Lord. Officially, pupupusan ta ne ing panaun na ning Pasku at magbalik ta na king ordinaryung panaun. At king kekatamung ebanghelyu ngeni, ibat ya king ebanghelyu nang San Marcos. Nung pansinan ye ing ebanghelyu nang San Marcos, atin lang ausan a messianic secret. At ing messianic secret a ita ngana ning ebanghelyu keni, e ra pa abut isipan at antindian deting alagad na ning Ginu nung nanu ing sangkan obat pepakanan na la ding 5,000 lalaki. Because before this gospel is the multiplication of loaves. Nung mekasimba kayu napun, ing ebanghelyu tungkul ya karing tinape, ampo pang asan, at pepakanan na la ding 5,000 lalaki. Aliwa la pa ring anak ampong makatua. King kekatamung ebanghelyu ngeni, ing Ginu papalton, o i San Marcos papalton na, king e ra antindian ding alagad na ing gagawan na ning Dios. Uling pin atin lang ausan messianic secret. Ing buri nang sabian, ing Ginu e na pa papakilala nung ninu iya. King ebanghelyu nang San Marcos, e me agad akilala ing Dios. Akilala mu pa mu na ya ing Dios, potang mipaku ne keng krus, potang makabayube ne, potang mete ne. Bakit? Obat e na agad papakilala ning Dios ing kayang sarili king ebanghelyu nang San Marcos? Uling e de paniwalan. E la maniwala kaya. Anya potang gagawa yang mala, palagi nang panabilin, e yu panyabian. Uling this is not yet the right time for me to reveal myself. It is not yet the time bang kanita ipabalu ku kekayu nung ninu yaku. At king kekatamung ebanghelyu ngeni, atin yang aduang papalad a katutuan kekatamu ing Dios. Nanu ing mumuna? It is the possibility of struggles and difficulties along the way. Ing kadua, yapin ing Dios papaganaka na kekatamu ding ing balang metung atin yang kanya-kanyang multu king bie. Atin yang kanya-kanyang multu a pitatakutan king bie. Pwede yu pung pakilawe ring kasiping yu? Lupa lang multo o ila ding multu yu king bie yu? Mumuna, ing Dios, king ebanghelyu nang San Marcos, tinubud na lang magpauli ding alagad na. At along the way, along the journey, dinalan lang masikan a yalun. Ngana sinalang sangla king angin, anya magkasakit lang maglakbe king dagat-dagatan. Ing bie maralas makanyan ya. As we continue our journey in life, most of the time, we experience struggles, unfavorable situations, circumstances, and instances. Ing Dios pane nang papaganaka kekatamu kabang maglakbe tamu king bie. Siguradung dakal ka problemang dalanan. Siguradung dakal a mangasakit a alun a ing datang keka. Pero kabang sasabian na ning Ginu ini, atin yang papaganaka. Ing e tamu migaganaka, because we will never out of God's sight. E tamu milako king panimanman na ning Ginu. Pane na katamung akakit ning Ginu. Balu na nung nanu ing pagdalanan tamu, at aintindian na nung nanu ing panamdaman tamu. Because God is always there, watching us, experiencing all these difficulties for us to be strong enough and to be tough. Ing Dios papabren na at lalawen na katamu kabang daranasan tamu ing problemang ayni. Kadwa, ing Apung Ginu, kabang papabren na katamung dumalan karing dakal a kasakitan king bie, at kabang lalawen na katamu, e ya mu mayayari ketang lalawen ampong alben na katamu. Ing Apung Ginu ngeni papabren na, ing kadwa, ing marap tamu karing sarili tamung multu. Nanu la ding multu yu king bie yu? Nanu la ring pitatakutan yu? Nanu la ring meging karanasan yu a anggang ngeni continuously haunting you? Pipigilan da kayu, ban kanita miras kayu king pekaposibilidad na ning bie yu. Balu yu pu, deng multu, e da na katamu man atalan. Anya pin atin tamung susabian, matakot ka na sa buhay, wag lang sa patay. E wari, uling ding multu, e da na ka man atalan. E da na ka man apanasakit. E da na ka man ananu balang. Pero nanu ing pwede nang gawan ning multu keka? Pigilan na ka. To continuously hold you. Talnan na ka. Bang kanita e na ka mikimut. E ka mikimut, uling tatakut ka. O yan ing multu. Potang ikit me, e na ka mikimut, uling tatakut ka. Pero ing Apung Ginu ngeni, sasabian na kekatamu, kabang arapan tala ding multu tamu, e tamu migaganaka, because we will never out of God's care. Nung nandin, we will never out of God's sight. Ngeni, we will never out of God's care. Buri nang sabian, agyang ing Dios, agyu na kang abitan, agyu na kang ilako king lugal na ning kekang pitatakutan. At oyta ing gewa na king ebanghelyo. Anyang akakit na la at alben na lang magkasakit king maragul a ayun ampong masikan a angin, ing Dios inabit na la king takut da. Anya pin ngada, oyni ing Ginu, multu ya. Bakit? It is so understandable karening alagad na akit de ing Ginu king libutad na ning danuman, uling ding Judio atin lang kapaniwalan na ing e gana-ganang makatakut ampong marok a espiritu, manuknangan la king lalam na ning danum. Atsu la king lalam na ning danum. Anya pin nga ring Judio, metung karetang ritual of purification da, yapin itang lilinisan de pamu ing danum. Papag-subside da ing e gana-ganang marinat. Papabindisyun da, fi-filter da ing danum. Uling bala da, ing danum a inuman da gagamitan a ibat king dagat, ating marok a espiritung manalumpakan at tutuknang karin. Anya pin it is easier for them to say, multu ya ing Ginu. Pero neng kai tamu rin agyang ala tamu king danum, potang daratang ya ing Dios king bie tamu, bala tamu multu ya. Bala tamu makatakut ya. Bala tamu likwanan na katamu. Pero ing tutu, ing ausan tamung multu, ya ing maralas sasakit kekatamu. Ya ing maralas mamabit kekatamu, ban kanita ilako na katamu ketang katatalakaran tamu. Nanu la ding multu king bie yu? Ing asawa mu, itang kasalanan mu anyang milabas, itang pamagkamali mu anyang anak ka, itang kakulangan mu king pamilya, itang pamagtaksil mu king kaluguran mu, itang pamanyira mu king pamilya da ring aliwa. Nanung multu yu na anggang ngeni pipigilan na kayu, na anggang ngeni tatakutan na kayu? Nanu la reni? Nung agyu yu lang sabian, e yu kakalingwan abutan ya ing gamat na ning Dios. At potang atalan me ing gamat na ning Dios, payabit ka kaya, bang kanita milako ka king katatalakaran mu. Because God, o because Jesus, we will never run out of anything potang atyu ya keka. Uling kapilan man e tamu midayu king kayang panimanman, at uling e tamu midadayu king panimanman na ning Ginu, palagi yang atyu ban abitan na katamu at ilwal na katamu karing makatakut a multu na ning bie tamu. Sana, potang datang ya ing Dios king bie mu, e mu sasabian multu ya. Akit me sana anting metung a Dios a makasadyang mabit at maglual keka king karalumduman na ning bie mu. We will never out of God's sight, and we will never out of God's care. Amen. Ing Dios paintulut na ing sabla para king ikakayap ding malugud keya. Aduan tala ngening mipnung kapanaligan at lugud ding kekatamung pamangailangan. At nga tamung sumabi, Ginu, datangan mu kami busal ning ligalig mi't takut. Ginu, datangan mu kami busal ning ligalig mi't takut. Para king meto yatu, panuanan ne sa ning Ginu king keyang kapayapan at paminguan ne king keyang lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datangan mu kami busal ning ligalig mi't takut. Para karing masakit, pakayapan no sa ning Ginu at kambilan na katamu king sablang sakuna, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datangan mu kami busal ning ligalig mi't takut. Para king kekatang parokya, panuanan ne sa ning Ginu, kapamilatan ning panyulung ta king kasalpantayanan at kayapan a pilubluban, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datangan mu kami busal ning ligalig mi't takut. Ibpa, pakiramdaman mo ring kekaming panalangin. Gawan mu kaming karapat-dapat karing labis-labis mung kanuanan, kapamilatan na ning pamanyaup mu kekaming mibie-bie agpang king kaburian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ning kapayapan, tanggapan mu sana ing kekaming debosyun at katapatan, at kapamilatan na ning pamakirake mi kaniting misteryu, sumulung sana ing pamikasundu mi keka at karing kapara ming tau, Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo a iti, bilalag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan, at pepakit me bilang ing sala ding sablang tau. Ngeni ing ligaya na sinlagbusal mi, binayu me ing ketawan king alang angga nang larawan. Uli nita, kambe ding sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang babie kapurian keka, at ngamingan ngening masayang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi ing pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti iko ngan at kanan ye, iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat ya keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentina ing kekaming Arsobispo, i Pasian ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting kekang anak a tinipun ban makisanmetung kaniting pamidaun sakripisyu king Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang pakamalan a esposo, kayabe ding apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas karing sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan ya ing babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kinan at pamikasala, nune lawen mu ing kekaming kayapan, ing kabanalan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimu. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Bukas pu at ing kekatamung misa para king kapiesta na ning Nazareno, alas 6 ne pu ning abak. Salamat pu. Talakad tamu. O Ibpa ming malugud, maging sikanan mi ya sana iting sakramento. Ituru mu ke sanang munye matampang ulaga king sablang mayap a pagkalub mu kekami, at ituru mu kaming magsikap para king bie alang angga. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Do not be afraid to the different ghosts in your life, because God is stretching out His hands to pull us out. Yayatyat ne ning Dios ing gamat na ban abitan na katamu at idala king siping na. Kekayu ngan pung sablang tinagun at mekisanmetung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.